Tá scoileanna agan an seo gur Gaeilge iad ó deisceart na cathrach atá ag gimmar de Blitz peile aniu, peile Gaeilge. Chosíamar don chéadú an nóraigh ag déanamh iarach cóphobal a cothú idir na scoileanna mar hiigeamar agus muid lurig agus ag tocailt agur Gaeilge láiste go sé tábhachtach go ceangal idir na scoileanna éagsúla agus sin atá siúla agan chun é sin a sppraige agus is dómh go a gáirigh híntachling. Tá sé ítach sppraigú bhfuil an ócáid seo gcuine inniu. Go muid a ceolóir go bhfuil Gaeltáiste le bheith sa cantar dóchar sé hocht. Gur factas trí bliana, factas fada, ach dairigh léing tá Gaeltáiste le bheith ann. Tá lán ceisna fósfaí céimsáid Gaeltáiste agus céirt cinsiú go mbeidh sé martá na tuismar agsú leis, bud inniu tá muid a ceolóir. Seo rang trí ó Scoileanna, tá sé go hálainn iad sinna eáil ag spraoi le scoil difriúla ag spalpadh an Ghaeilge. Gach duine acu, agus freisin tá sé just go hálainn rudaí a ceilere le scoil difriúla goin na múntrí, goin na páistí, na príomhadaí gach duine bhfuil I buinte le na scoil difriúla. Tá mé ag freastal ar an lis na nóg, agus in nómh tá Blitz ann le scoil malóga, scoilréide an lis na nóg, Gaeilscoil in siúir agus bunscoil sing, agus fheiceáil a bhuail le an craobh a fáin siad an cuireann mór. Just get the mini san air agus san apáte buna bham soltas agus an múntóir le so seo just deisiíonach an múntóir bhéad a caiint íile na scoileanna éagsúla agus just buint a dhéanamh le chéile agus just buint solta buint as fashion agus caiingal smór a dhéanamh idir na scoileanna le. Is cosúil go bhfuil slú mór páistí inis as na Gaeilge scoileanna ag gimmart ag gcóir na clubanna éagsúla agus tá an caidan den céad scoil. In nóraigh bhí an comórtas céin agan agus bhúg scoilbhríde agus is dócha go bhfuil ar scoil in isise bliana ag móthú an omíthach faoi agus ceann go cluthe acu ag scoilbhríde go luath agus tá si ag slúgan ar go maithleáin sin. Sílam mar bhfuil sé tosaí agan inis tá seans go mééis sé níos rialta rud a bheith go hálainn. So ach cínta mar nach dóilann sé minic golóir tá sé anspeisialta. Tá mógraí Patriciana cluichí idir mar bhfuil godí se a bhuacant agus ceann bháin ní cuianam cé bhéad a bhuaingmuid le céir a bhíon barna ach an ceann eile bhí barna debuínta. Tá sé gimmart peile I caiinte scéalacha agus ag céileú ar teanga, ar cultúr, ar sport agus gathróid le chéile agus sinna fágóim mar sin seo Gaeilscoil lis an óg agus comhhébrúda gascoileanna I lár na capart le chéile. Táid gurí canál an Gaeilge sin a loidrú idir na scoilna idir na daltaí. Go má óg siad bhfuil canál rud mór ó sa cór go mbeidh siad tá siad mar cuid de grúpa níos móna an scoil hain in a bhfuil siad. Agus muid a fada gobar dro an Gaeilge. So nniutar siad gimmar peile le chéile, tásúlaí an cúpla bliana go mbeidh siad sna rangan na céine le chéile.